Greetings, everybody. I have a message, you know, political matter wey concern you and me. You see, we don't have Labour. And the Labour is really, really, really giving APC and PDP sleepless nights. Nigerians have proved to the world that, you know, APC and PDP, they have no hope that APC and PDP can give them that dividend of democracy. So for that, a lot of people are now, you know, supporting Labour, to try Labour, if Labour will be a better political party. You see, that doesn't mean, and the Obi is the face of Labour. Obi is the reason why millions of people now support Labour. But Labour is not Igbo thing. Not supposed to be Igbo thing. Although they are trying to turn it to Igbo thing now. We are watching them because I support Labour, and I support Labour because of Obi, not because of Labour. I support Labour now because of Obi. But that doesn't mean every candidate, because they are talking about from top to bottom, every candidate Labour brings, we will support. You have to still look at the guys, the people that are, because a lot of this happened during Buhari time when they formed APC. Buhari was so popular that everybody, you know, contesting with the name of, but you know, that's what they, even the Delta State, they put the picture of Buhari and people were winning election, and they go there and mess everything up. In Delta State, it's like that. Even the opposition now print, APC politicians. They now print their poster and add Labour Obi picture to it. So my people, we have to be very careful. What I want to say is concerning my Benin, Edo politics. But before I start, I want you to listen like that to this boy. Abeg, make una no vex, make una no vex, make una no vex. Nothing. They no give me shishi. They no pay me for advert. Nothing. This is my state. The video, I say make I use am take promote Obidients. I even do Sheriff own ground to take post. No na, no. I wan take do am pass. Wey our national chairman, National Labour Party chairman don say make dem vote Labour Party from top to bottom. Na me wan come go against. E no possible na. E come even reach the level wey Peter Obi PA call me say, "Oh boy, how far? Wetin dey happen? Oga wan talk to you." You don, which kind, bros, no. 1 naira they no give me o. Nobody bribe me. If you listen to the video, I do am to promote Obidients, so una don get level o. Make una no vex, abeg. Abeg una. Abeg una. Make una no vex. Make una no vex. Abeg. Nothing like that. Abeg una. Obidients. Na me dey lead the struggle. I wan take the, if I comot, you no know millions of people go comot. Make una no vex. Make una no vex. Our governorship candidate na Ken Pella. Na me dey call am genetically obedient. And you see, this boy kneeling down now, saying, you know, the Obidient family should forgive him. He have not backslide. And nobody bribed him. He kneeling down begging. You know, it surprised me, you know, like, what is wrong with these people of nowadays? What is wrong with people like this? What are you kneeling down for? What are you begging for? Say freedom of speech. You can support any candidate of your choice. It doesn't mean you support Obi, you must support Obi in everything or support Labour in everything. Even if they bring monkey, you vote for them. If they bring crazy people, people you don't know. You have to still look at the way, like I talked about APC before. You have to look at the candidate they are bringing. The one you feel, he might be in APC, might be in the PDP. The one is, it doesn't mean everybody's corrupt, everybody's bad. The one you feel it will be better to you and to wherever you comes from is who you are going to support. It doesn't mean you must support Labour in everything. I know Labour is trying to have this, you know, build their empire now. Like, have senators, have governors, you know, at least two or three governors. I like that. You know, senators, all this, you know, I like that. It will make Labour stronger. It will, so that APC and PDP that have fucked us up, they begin to know that things, you know, are changing. Things, you have to change things. You understand me? I love that. But that doesn't mean when somebody support other candidate, you begin to, I don't know, what are you afraid of what? Or they want to kill you, or what are you afraid? Are they paying you? I don't understand. Is it for the likes and comments? or they are giving you money, Labour pay you to support them? Because I don't know. We all support Labour. They said we don't give chichi. Then if I say, oh, in House of Representatives, I support this man, it become a problem to who the fuck? You know, this is how you people behave in this IPOB, all those Igbo IPOB thing. Because a lot of them are in Labour now. Whenever you advise them, whenever you say something, they gang up against you. They report your page. I don't understand. Is that why you are kneeling down for them not to? I don't know, because we are watching. We are watching. I support Obi, I support Labour, but that doesn't mean you are slave under anybody. You are not slave. All this mentality, what are you kneeling down for? Are you people crazy? What are you kneeling down for? You don't kneel down. The fuck? I don't understand. Maybe they are paying you, but you know, you laugh kwa, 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 like fool all the time. Most of you people know. That's not how to play politics. It's a serious matter. It's not a laughing matter. You understand me? I remember me myself. I support this man. Just listen to this man. This man, listen to him. You know, when I was in Benin, I met him. Oh yeah, listen. Because of the victory of yesterday of the Supreme Court concerning PDP. That's the reason why we are here. So, our brother wants to say something. I just want to thank God Almighty because the judgment was very explicit. All the quarrels, all the misunderstanding, all the division have finally been laid to rest by that wonderful judgment of the Supreme Court yesterday. PDP! Power to the people! Power to the people! The Supreme Court was very clear when it said that the issue of delegates and candidates is purely the internal affairs of the party. You see, like we all that know, is BB. That's BB Agwebo. I supported him. That's Sonny Agwebo. Sonny Agwebo. He's supposed to go to House of Representatives and represent us. But Labour defeated him. Why? I was happy for Labour to win. But that's my guy. That's my brother. My brother. I'm talking about family. We are families. From one lineage. That's my brother. I can't say I'm supporting Obi and abandon my brother when I have small platform where people listen to me. So I didn't, because of Obi, I did not promote my brother well. He lose. Did I say it? I kept quiet because I'm supporting Obi. Why did he lose? Because the governor, I don't like the governor. The governor makes him lose. When governor supposed to assist these people, he was busy destroying people's land. This, I mean, destroying people's houses, dragging land with the community, seizing their land. The people are tired of the governor. I blame the governor for it. What about Oduma Iduoyekime? Iduoyekime is my father's boy. Was my father's boy. My father is late now. Matthew Iduoyekime work for my father. Matthew Iduoyekime today is whoever he is now because my father, he worked for my father. When I introduced him to them, Igbinedion in those days. So I love these people. These people are my guys. But because of I am tired of PDP, I supported Labour. That doesn't mean everybody must support Labour in everything from bottom. That's zero. That's nonsense. We will not tolerate that nonsense. I want you to listen to this our brother again. Obidient, na we wey want the betterment of the country. You don't understand? Good governance. So, be like say people dey miss this thing to be like say maybe na Labour Party. No, we no be party, we be movement. The person wey we dey represent, what we love, na based on say we love P2B and that here. But that no come mean say every Tom, Dick and Harry go come run go Labour Party now, come begin dey assume say because say we dey say we be Obidient, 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 we come dey support everybody wey come out for Labour Party. Guys, I no dey too dey make you no go make mistake. Do you understand? Because somebody fit wake up one morning now, Bado fit wake up one morning now, just enter Labour Party. So that means say we go support am. So me, I want to really dey understand wetin dey really dey play normally, because me, I dey feel say we fit still vote in person. You understand me? We no dey Labour Party, but what we believe say this person correct. It's a movement now. Do you understand? No be by tribe, no be Igbo, no be Yoruba, no be Hausa, no be anything. Na movement. We dey para normally. We dey say no, enough is enough. Because right now, na we dey reign. Na we dey reign. Hello. If you look at now, na we get the force. Na we get the vibration. Na we dey talk as e dey be. Believe am or not, Obidient na be the everything right now. Shout out to Peter Obi and Datti. But that no come mean say everything na Labour Party, Labour Party. Because why they talk this thing now? When we go vote that time, omo, because of the way our blood dey hot, Omo na LP, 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 LP 71, LP 70. We no dey even dey check, we just dey run am. I know say that one join wetin happen, affect banking wey dey talk that time. They do say, tribe, una wan go cause problem. Baba, na who never see war, na him dey shout war o. Comot school war, we know how e dey be o. No talk of war, war, una dey shout war, war, war. No war o. Igbo, Yoruba, Hausa, all of us na one love o. I love everybody as e be o. If you even enter based on one, normally sef, Igbo sweet, Yoruba sweet, Hausa sweet o. No be when you come dey talk say, you sweet. They talk say you wan go fight war. You go fight, go live for inside bush. Make nobody fight war o. Meanwhile, I get show why they You see, this my brother just, you know, what he said, I support what he's saying. You understand me? I support what he's saying. You know, we can still vote for other political party, other people. It doesn't matter the party they are from. You understand me? It doesn't mean Labour, all the guys that is running under Labour, they are all sent. That's the truth. And don't attack people and threaten people. Like one lady we were saying, his page, I don't know what, where he have over 500,000 people following her, a musician, you know, because she don't support Labour. And he likes Obi. He wants Obi to win, but Obi, he have been supporting APC. And his family, most of everybody in his family, they are APC. He find it difficult to say, "Oh, I am not Labour." So he just is secretly supporting Labour. But whenever he posts APC stuff on our wall, people will just be insulting her. Who are these guys doing that? That you understand, they have blocked the page. That she have to go and bring, what do you call it, identity card, this and that. What they are doing to me every day. Who are these guys? It is these IPOB people, Igbos, that is doing it. That's the truth. For the people that is preaching war, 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 I can't blame the Igbos for that alone. And the Yorubas, this greedy Yorubas is also part of it. You can't say it is only the Igbos. The Igbos still play tribalism, the Igbo doing their thing. But I don't know the reason why these people are just behaving like this. If they want to go where they can go to war for all I care. Don't bring that nonsense to our own region. You understand me? So I support what this my brother is saying. This is my message. Thank you and God bless.